Janggi tanganio komi batsranggipade sing·e ra·ani. Saksachi sing·genchimode sak 1000 nang·na aganchakgen. Indiba janggi tanganio dam rakbatsranggipade dakchakani. Sak 1000chi dakchakaniko bi·genchimode saksasan dakchakaigen. Ia ha·gisakni system donga. Uni gimin na·a ha·gisako je namakoba ka·bo, je gitaba nambo, je gitaba kaket ong·bo, ia ha·gisakde nang·ni mingsa mangmang dakgualanikosa senge dongaenga, nang·ko gakatna, nang·ko chonnikna, nang·ko che·epna, nang·ko mikchepna. Uni giminde na·a nang·ni biapo namen dongaenga, saoba nang·ko jaksi otenga ong·ode, na·a uni kosako focus ka·nabe, maina namgipa manderangko ua manderang jaksi ota, jedakode namgipa manderang apsan quality ong·jagipa manderangsa. Janggi tanganio iako chanchinabe angode mamingan dongja. Indiba iakoba chanchinabe angasan gimikkon. Indiba pangnan iakosa chanchibo anga on·tisade donga, jedakode gimikkon dakna man·a. Ka·dingna gita habit donbo, maina grapatnagipa mande nang·ko komija. Kosakchi dona gita na·a habit donbo, maina ja·chokko rim·e nang·ko saliknagipa mande komija. Uni gimin de·mitelaniko on·na gita habit donbo, maina nang·ko duk ong·atnagipa mande komija. Gimikmingan nangrimaniko dakbo, indiba ka·donganiko daknabe. Sawa baditana kingking ong·a, ukode somaisa agane on·chikagen. Jang ritcha hajal lak joton ka·ani kosakoba na·a chu·sokaniko man·jagenchim ong·ode maming saloba ka·o nangnabe. Maina Isol, jeko na·a nangnikenga, uko maming saloba on·jawa. Indiba ikosa on·gen, je nang·na namgni ong·a. Pangnan iako gisik ra·bo, ta·rake man·gipa kam ru·ute baija, aro ru·ute baigipa kam ta·rake man·ja. Ia chanchiani saksanan mai dakna man·a ia a·gisako, na·a nika salko rongsanan baita teng·suenga. Ia janggi tangani kal·ani gita chacha ong·a. Kal·anio chena gita na·a krengna nanggen, uan gita na·a janggi tanganio chu·soknaba na·a krengna nanggen, joton ka·na nanggen, na·a neng·nikanirang baksa na·a dakrikna nanggen, uno neng·nikanirang baksa dakrike chegena gita man·gen, unosa janggi tanganio chu·sokgipa ong·na gita man·gen.